Nangli apor dote malomso neliphan apor nangchipi tha ho, neli nangliphan ithe, PGR VGR aputhak alam nang-arju-ik lang. Oh, arju tame. Si non abangke, non thu abangke dak Bokolia alongsi eviction nangji pu aputhak si kachesong atum pulo seta non abangke tarik 18 par-et lo, notice pi-et lo setame pini anta thangta theklongledet laso aputhak. Karbi Anglong thek service atum ke chini. Je laso PGR VGR ke kopilo pute ladak ilitum ke chini dam nangji dolang. Ek number abangke PGR VGR ke political issue pinak lake. Civil issue kali. Kalang, kalang. Ni rat thurpak pen ne pachundet nangpo akam ta kali lake. Lake political issue, lake political pensi ilitum ke laso amei ke pamep unji, ba political pen atumsi laso amei ta pakarji. Lasi non political issue pute, political issue pute non abang komat nonde Karbi Anglong along kechari. Ek number ako dak abang, dui number abang namthu na. Ek number ke political issue lo, a issue masi lake political lo. Ilitum Karbi Anglong pen abangke komatsi PGR VGR eviction nangne pu komatsi kipu abang do ave. Ave, ave. Pini a party tin aphan le arju pu nang, ASDC aphan le arju, CPIM aphan le arju, Congress aphan le arju, ba APHLC aphan le arju, ba BJP along do atum sitame hala chini pame pame, khei kachinghon, longri kachinghon, Hemprek aning kehang atum ke nangchelongdunde pu ke ave. Ave lalo. Aphong aphong kachingvai. Aphong aphong achiklo atarik kehot pong. La-an atarik tangho, la-an arni tangho, laso chiklo tangho, laso ningkan tangho. O, anke kepachor, kepachor ai ta non ke adu kechikomji, anke kechikomlo Tuliram Ronghang ke. Pachor ai thai mati ke bele. Kalang, kalang. Karbi Anglong along ke council kecharilo. Kalang. Latum klemkledet anpar ke Karbi Anglong arat atum jong hele si song. Jong hele chipathi dam ta. Ladak ke apran amoi damre apran vetpo, evi phikbu damre nangvetpo, rengso damre nangvetpo. Kalang, kalang. Athema non ke kopilo pute law and order sitame non ICD minister amatsi Bengali. Bongo Sena tu. Tangte aphrang ta ilitum Jogen Mohan ahut sitame ilitum ko-an neke si songlo. Hala ke Bengali ke kali la. Nah, neke kechunsi. Ante pini Tuliram Ronghang eviction klemkledet anpar ke hala law aron pen Supreme Court pen order nangle-etlo, la neke keklemkle pute. Kopusi Tuliram Ronghang le eviction keklem lang te hala Supreme Court order do ta ne klem hai pute. Lalo. Government atum keklem nangji akam si ilitum keklem dam-i pu rong aso atum si keklem dam-i pu ke lake. Emethang rong aso atum ta chechini nangji. Athema lake government ajakong ati huda. Non hunang ke ilitum lapu chechok dam pru pu chetheng dam pru pu pute. Arengso bangso po thi bang thi po. Laso apotsi kachesong atum sitame Tuliram Ronghang si laso a PGR, VGR, eviction pachundetji pu abang ke ning ta the nangne. Pen ako mo nanglitum Tuliram Ronghang atum aphan lake chesong atum ma. Karbi arat atum ma. Ke Tuliram Ronghang atum aphan ba Team Karbi Anglong aphan jong hele. Adai enpon sitame, adai arbokpon sitame, alanglitum ke karjulongle asonthot, kethekdunlongle asonthot, kechinidunde asonthot cheplangdetji. Lasi dak kesung-i komatlo pute. Kachesong atum, amonit atum ke ili rong aso liji. Kalang. Rong aso atum te photo le po rong aso atum biji hong bak. Dua imu bak kachinamji aphan ta tangka ave lahai atum si chesong non ni po kente. Pini plang-o plang-o atum, neke chesong nonji atum kalite, huda. Iduk atum, jo padap ta an cholong ne cholongle atum ne si chesong non ni po kente. Kalang, kalang. Ante lake methang kematha nangkokji. Kalang. Athema lake political along hala rat chari asong komat ma anghoi kangni atum si keklem nangji akam lake. Laso apotsi ilitum rong aso atum jong hele. Lun kan nam setame evi phek pu le. Mane palangbung plak setame lake ilitum chunchelo. Chunchelo di. Karbi Anglong atum kedamtang election si Tuliram Ronghang aphan ke government aphan ke vote jokje dan nangji pulo ke. Kalang, kalang. Non abang ke ahem me ke dutlo, la-an aphi setame ako vote kejok pong thu akehai thu aphai pom muchot. Lake me VGR along nangklemdunde. Ba eviction ji aphan klemkle pin aning apok dam mathathe pu monit aphansi vote jokbom phaibom pute abang ke anghoi chini longbomlo. Apower pidun thubo. Laso nangli pahaidunbom. Apower kipi pen le ale kedolang ma. Oh. Bang ke kebe atum ta power longbom. Aning atum abang ke thang apower longle chirip dam ave. Non abang ke rat atum abang ke council asor aphan chadai chen nai mo pine kasisong pen jongsi kedung ladak pin kesung chetong nanglok ba kesung pholok pote pusi rat atum keningje. Sitame neli kipu abang ke Tuliram Ronghang abang si mo abang ke rat atum aphan ningje rongji. Je nangtum sisong tame nangtum protest tame sitame mo nangtum kesung pholok pote nangtum si adai chen nai pusi mo ke Team Karbi Anglong atum abang si hala kesisong atum aphan pu rongji. Athema Tuliram Ronghang si achabi dolo laso PGR, VGR along. Eviction ji, eviction si ke. Alangli akolom angchun along si jakong dokoklo ke ante. Hadak Bihari atum kedothip hadak le hala Bihari atum along le jakong do lilo. Kalilo. Non abang ke Tuliram Ronghang along si jakong do, Team Karbi Anglong along si do. Lasi jakong ke endamji pute Tuliram Ronghang along si endam nangkokpo. Lasi neli kipudunji la non kesisong atum abang ke jasemet pudunji abang ke Tuliram Ronghang along abang si dam nangpo. Ladak helo, mane achabi kedo. PGR, VGR, tharliji, tharlele ta. Sitame ladak abang ke Tuliram Ronghang abang kopi abe itong pipi lo ne, neli chinidundedetlo. Apong pong chingvai ta la-an tarik tangho tharlepo pupo Richard Deb chonpro. Kachihok chonpro. Sitame apong apong kepachobei, apong apong lamchak kepidun. Lahai abang ke apor padamde pin pen. Nelitum abang ke Tuliram Ronghang aphan si Karbi Anglong arat atum an ke otdam nangpo. Hala dak henlo ang athema Ruipheng arong ke batai pharo le van sitame ale avelo. Hala pulong jongsi tharlele pote vangbompo. Lalo, lalo. Hirui ketuk ta ajut palongle pote arong vangbompo. Lasi Tuliram Ronghang along pen henlo. Ajat sitame alang. Lasi apower abang ke dak Tuliram Ronghang along henlo. Main ke Karbi Anglong arat kechinidam nangji ke. Lasi along along meeting je Hemprek longji, Hemprek longji, Hemprek longvekpo pu. Alang rat aphan ari pachardep pachonpro, pachonpro. Mamuli alam lo la Supreme Court pen order dovek PGR tharliji aphan ke tharli thekthe pute Hemprek alam ke loving le. Kalang, kalang. Laso apotsi Karbi Anglong arat kechini nangji abang ke Tuliram Ronghang CM dotik, MLA dotik ke pen Tuliram Ronghang atum council chari tik ke PGR, VGR ta tharli thekthelo. Ahoi ke cherai thekthelo. Karbi Anglong along le kejor, Karbi atum areng keso, Karbi atum mokha si kesung kephon nang, lasonsi chetongbompo. Tonte choro. Laso apotsi Karbi Anglong arat chini nangji abang ke main achabi Tuliram Ronghang alongsi do, ladak pen achabi ulai theng ma ulai thekthe ma. Alangliphan karjupon klardak nangkethan apot puthot ne rat achatai along vanthudetpo labangso aputhak dei. Lasi alangliphan nangkarju lapen nangkethak do-an alam angton kachingki long apot nangliphan chorolo, lasi nangli pen kachingki ke la-ansi revik chek po dei ho, kardom. Oh, kardom.